¿Qué tal, gente? ¿Cómo están? Bienvenidos, buenos días, buenas tardes, buenas noches. El día de hoy vamos a aprender a utilizar Docker, Postgres y una aplicación llamada DBEaver para conectarnos a Postgres. El contexto es el siguiente: tenemos Windows como máquina host, tenemos Windows Subsystem for Linux que ejecuta Docker, y este Docker va a usar la imagen de Postgres en un container. Entonces en nuestro servidor vamos a tener lo siguiente: el container de Docker ejecutando Postgres, así como podríamos tener otro container con MySQL, otro con Mongo, otro con Redis, no sé, cualquier otra aplicación. Y para el lado del cliente, en nuestro Windows, vamos a conectarnos a este container utilizando DBEaver. Para utilizar una imagen de Docker, lo primero que tenemos que hacer es encontrar esa imagen. Postgres tiene muchas versiones. Aquí tenemos la página oficial. Justamente hoy se ha lanzado la versión 16 en beta. Es el primer release que se ha hecho. Entonces, en lugar de instalarlo, que usualmente se debería hacer es ir a la página, irse a la parte de descargas, poner el sistema operativo que tienes y la versión que quieres descargarte y bueno, empezar a usarlo. Nosotros vamos a ir a la página de hub.docker.com y vamos a buscar Postgres. Tenemos muchas imágenes, pero la imagen oficial es la que se recomienda utilizar, es la que tenemos acá. Es la imagen oficial del Docker, que el equipo justamente de Docker es el que se encarga de darle mantenimiento. Tenemos aquí los tags respectivos, las versiones de Postgres, en este caso la 15.3, la 15, la última, todas las versiones que hay. Y también tenemos aquí el sistema operativo que contiene esta imagen, en este caso Alpine, que es el recomendable, el más ligero, el más óptimo. Además de eso, cómo usarlo, tenemos un detalle, cómo empezar como de parte de la consola, cómo levantar un container de Docker, pero nosotros vamos a utilizar Docker Compose, que es algo como esto. Vamos a definir nuestros servicios, en este caso va a ser Postgres, la imagen, su nombre, que se reinicie siempre, y vamos a usar algunas variables de entorno. ¿Cuáles son las variables de entorno? Tenemos aquí varias, y estas podemos mandarlas por consola, ponerlas directamente acá, o lo que es más recomendable es crear un archivo especial que contenga a todas las variables de entorno, que es justo lo que vamos a hacer. Entonces, lo primero que vamos a necesitar son 3 archivos, así que nos vamos a una carpeta con Visual Studio Code, abrimos la consola, Docker V, para que vean que la versión es la 19.0.11, y para el caso de Docker Compose estamos usando la versión 2.13.0 y necesitamos crear estos archivos: docker.compose.iml, vamos a usar un data.sql para algunas cositas que vamos a hacer en la base de datos, y vamos a utilizar también un local.environment, o puede ser un development.environment dependiendo del entorno en el que estés, un production.environment, donde aquí vamos a crear las variables de entorno. Aquí tenemos, por ejemplo, Postgres user, tenemos también vamos a necesitar un Postgres password, y también hay otras variables, ¿no? En este caso, nosotros para esta situación especial vamos a utilizar Postgres init database para iniciar este data.sql al arrancar nuestro container. Acá te da una descripción y algunos de los valores que puede contener. Pero en esta situación vamos a usar esta de acá. Zoom, aquí nuestra super contraseña. Obviamente esto es una contraseña de prueba, no es recomendable poner una clave así en producción, ni siquiera mostrarlo. Y nuestro usuario va a ser Postgres. Listo, tenemos estas 3 variables de entorno. ¿Desde dónde se van a leer? Se van a leer desde Docker Compose. Para este caso, Docker Compose, en versiones anteriores hacía falta indicar la versión, pero nosotros no tenemos necesidad de indicarla. De arranque, Services. Aquí ponemos Postgres. Y esta sección va a tener un nombre. Este container se va a llamar, por ejemplo, Postgres. Cuando levantes todos los servicios, si tienes más de un container, esto te va a ayudar a identificar tu container en especial. Este va a ser Postgres. La imagen que vamos a usar en la parte de hub.docker.com tenemos varias imágenes, varias versiones de Postgres y varias versiones del sistema operativo. En este caso vamos a usar la siguiente. El comando para descargarse la imagen es este: docker pull y Postgres 15.3 Alpine 3.17. Nosotros así, con eso te vas a descargar la imagen, y esta imagen tenemos que indicarla también en esta sección. No, esta es nuestra imagen. Vamos a decirle que siempre que haya algún problema con nuestro container, reinicie, ¿no? Si por algún motivo se cuelga, tiene que reiniciar. Otra cosa importante, como esto no es necesario, pero bueno, vamos a poner que va a utilizar el mismo segmento de red que nuestro host,
¿no? Este container va a poder conectarse, va a tener una IP alcanzable dentro de esto. Podemos colocarlo, podemos no colocarlo. Y bueno, yo lo voy a colocar porque más adelante DVEver se va a tener que conectar y voy a tener que pasarle la IP y bueno, no quiero tener tanto ruido con eso. Otra cosa importante, el archivo de environment, el environment file, que lo vamos a colocar así. Listo. Local environment file. Y bueno, obviamente los puertos que vamos a usar. Ports, tenemos los siguientes. Tenemos el puerto 5432 o 5432. Y aquí vamos a colocarlo para el container. Ok, y ahora es básicamente todo. Otra cosa importante, nuestra data, yo en este caso queremos que al arrancar nuestro container se genere o se lea un archivo SQL donde voy a indicarle las tablas que va a tener mi aplicación, o bueno, en este caso las tablas que se tienen que crear dentro del container de Docker. Esto lo voy a definir en este archivo, en este script. El archivo va a ser data.sql, que lo tenemos acá. Ahora está vacío, no tiene nada, pero van a ir instrucciones para crear tablas y eso. Y bueno, dentro del container se va a crear el siguiente archivo: docker entrypoint.initdb.d y el script SQL. Cuando arranque el container, como aquí tenemos el checksum activado, se va a ejecutar también este archivo, ¿no? Y este archivo va a indicar qué tablas se van a crear, qué relaciones va a haber, si por ejemplo una tabla ya existe, cómo borrarla, y esto podemos indicarlo desde aquí. Vamos a crear por ejemplo una tabla jokes, y si es que esta tabla ya existe, la va a borrar si es que existe, si no, pasa de frente. Y este sería el detalle de esta tabla. Va a tener un ID que se va a incrementar automáticamente cada vez que se agregue un nuevo registro. Va a ser nuestra primary key. Y bueno, va a tener un string, varchar 255, llamado jokes, una columna created at y una updated at, que es de tipo tiempo. Cada vez que se crea un nuevo registro en esta base de datos, esto va a registrar el tiempo en el que se ha creado. Vamos a insertar algunos valores. Tenemos por ejemplo, usando la instrucción insert into, vamos a insertar los siguientes valores. Vamos a pasarle aquí, pero con esto ya tenemos guardado nuestro archivo data.sql. En Docker Compose, todo bien. Local environment, todo chévere. Y listo. ¿Cómo lo vamos a ejecutar? De la siguiente forma. Vamos a agarrar y poner Docker Compose app. Arrancan. Aquí está la descripción que le hemos colocado en Docker Compose. El nombre del container, Postgres. Y ya está listo. La aplicación está lista para aceptar nuevas conexiones. Si abrimos, por ejemplo, otra consola y colocamos Docker PS, tenemos aquí los contenedores que están ejecutándose. En este caso es solamente uno, el de Postgres, hace 16 segundos. Ahora viene lo del lado del cliente. Del lado del cliente, como ya les había comentado, tenemos Alcastor, tenemos Database Ever, y vamos a crear una nueva conexión. Elegimos cualquiera de los motores de base de datos que estemos usando. Para este caso en especial es Postgres, pero podemos usar lo mismo con MySQL, con Oracle, con SQL Server, incluso con bases de datos no relacionales como Node Database y eso. Aquí localhost, mi base de datos Postgres, mi usuario es Postgres y mi contraseña, como ya saben, es 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vamos a finalizar, ya tenemos la conexión, abrimos y aquí están las bases de datos. Tenemos aquí Postgres, tenemos esquemas y acá en Public tenemos las tablas, las vistas, y como ya pueden ver, tenemos aquí una base de datos ya creada que es Jokes, y Jokes tiene la información que le pasé hace un momento por aquí, ¿no? Entonces ya tiene precargada cierta información. Incluso podemos crear más tablas, podemos agregar las relaciones entre tablas, todo eso definirle un archivo, y ya no va a ser necesario empezar con una base de datos vacía. Ya tenemos en este caso una tabla como ejemplo, pero pueden ser las tablas que tú quieras. Y más que tablas, también puedes crear vistas, depende de todo lo que tú necesites. DVEver lo hemos elegido porque aparte de ser gratuito, también es open source y tiene un montón de características muy bacanas, muy chéveres. Tienes acá los diagramas de entidad, relación, que se han creado, te los crea automáticamente. Puedes correr scripts, puedes hacer todo lo que necesites, puedes modificar registros en esta base de datos, hacer cambios acá y todo lo que tú quieras. Y así, ya nos hemos conectado y ya podemos empezar a crear una aplicación que... Para este caso estamos utilizando DVEver para gestionar nuestra base de datos, pero imaginemos que si estamos creando una aplicación, por ejemplo un CRUD,
create, read, update y delete con algún lenguaje de programación, Golang, Node.js, lo que sea. Ya no hace falta usar este cliente, sino podemos también crear una interfaz web para poder modificar esta base de datos para ciertos permisos de usuario incluso. Así que podríamos crear una tabla de usuarios con privilegios y eso. Entonces, para los siguientes tutoriales vamos a ver justamente eso. Vamos a crear una REST API con Golang que nos permita modificar esta tabla a través de alguna interfaz, probablemente con React.js o Vue. Y eso ha sido todo por hoy. Cuídense mucho, hasta pronto.